kung kapatad kang Kristo, pasibayu, mititipun tamu kening kapagmasusyan na ning banal a Eukaristia. Kapamilatan da reng panalangin at kanta, makiabe tamu king balang metung ban agawa tayang makabaldugan iting kapagmasusyan. Yabe tala karing panalangin tamu ding magpasalamat: Barangay Nueva Victoria, Divino Verbo Corale, Media Ministry, Raming Mel Jimenez family, Brian Maxwell Briel Samson, Max Lita Cabi, Liza Baluyot and family, Arlene Esguerra and family, Arnel Jane Cuyugan and family, Jessie Ellen Dizon and family, Henry Josie Sampang and family, Jimmy Magtira, Wela Tolentino and family, Nel Sel Gomez and family, Ricky Diana Riana Macabali, Jeline Maniego and family, Evelyn Gomez and family, Remedios Abelardo Manalili and family, Nelda Vicente Manalili and family, Roberto Sapanta and family, Jesse Salangsang, Francis Enchel Cuyugan and family, Maria Sofia Lerum, Remio Lolita Pangilinan and family, Eileen Quizon Nucum and family, Ernie Jenny Lumba and family, Alfredo Manalili Yumul and family, Willie Lea Vitangcul and family, Emily Fulgencio, Luming Bong Collis and family, Architect Dexter Collis and family, Marcia Balingit Arceo and family, Leonardo Teresita Ibe and family, Nenette Danilo Tulio and family, Grace Sikat and family, Edison Evelyn Lugto and family. At para kareng kayaduanan da ring kekatamung kapatad, Mayor Teddy Tumang and family, Rachel, Michael, Paul Marie, and Gabriel Marie, Juliet Tayag, Lani Alegria, The Samson Studios, Ian Katrina Jane Ordonio, Myla Faye Baluyot, Jewel Gonzales, Nel Gonzales, Francisca Garcia, Teresa Macabali, Jomar Macabali, Christine Raquel Cuyugan, Raymond Jonalyn Pascual, Arwin Tiglao, Jennifer Jalen Quinn, Jeniel J. Vergara, Alfred Alan, Vince Vanessa Jean Montano, Nicole Dizon, Jan Kisin Simbilio, Aldrich Simeon, John Paul Gonzales, Jerlyn Visda, Gloria Sampang, Jocelyn Malyari, Amer Asia International Awards. At ing magmasusi king karelang kebaitan, Dennis Manalili, Maria Lourdes Tulio, Nivea Lumibao, Elvie Nucum. At para karing kapatad tamung masakit a manyawad tune kapaldanan, Raven Esguerra at i Yolanda Velasco. At para karing kaladua da ri Alfredo Alejandra Ligaya and Renante Gomez, Maria Torno, Bernardina Quizon, Luis Badribadora Jimenez, Magno Catalina Supan, Gloria Maniago, Francisco Tayag, Policarpio Andrea Jun Tayag, Elisa Onofre, Attorney Avelino Gorospe, Atelano Oliva Jesus Atienza, Antonio Leoncia Atienza, Jose Senior Junior Magtira, Juanita Nicolas Cunan, Dominga Jerry Magtira, Rosalina Sampang, Adelaida Malonzo, Teodosio Loreta Tumang, John Emmanuel Montano, Romulo, Athena, Faith, and Gloria Gamboa, Enrico Yumul, Eleuterio, Lutgarda, Leoncia, Laureano Esguerra, para karing sablang kaladua king purgatorio, Danilo Sampang, Rafael Adawag Senior, Arnel Gomez, Filipinas, Noel Ignacio Macabali, Leticia Bonifacio Robinson, Emelito Tonggol, Robert Maniego, Simeon Conchita Maniego, Maximino Gomez, Levi and Carmelita Honorato Esguerra, Zoila Rosal, Bes Ayaay, Ricardo Chu, George Canasa, Jose Senior Pangilinan, Jaime Rans Pangilinan, Vivencio Florencia Mauricio, Mackenzie Rose David, Carmelita Galicano Yumul, Teresita Cecilio Cabarles, Junisar Amando Joel Nucum, Josefino Fulgencio, Rogelio Purificacion Lacson, Alfredo Reyes, Filomeno Miranda, Victorina Mercado, Chotimo Rosita Gopez, Rodney De Leon, Michael Eduardo Balingit, Avelina Feliciano Maniago, Josefina Reynaldo Tulio, Lourdes Andres Punsalan, Roman Africa Tiglao, Federico Lucia Tulio, Roberto Tayag Senior. Abe-abe tamu ngening mamuge kang Kristo, kapamilatan ning kayang pari, at makiabe king pamagkanta king pamuklat a dalit. Talakad ta pu. Tuki kanaku arapat ali mu. Pasibayu, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu, mantabe parati kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi pu, Among. Salamat at mekasimba kayu, palakpakan taya ing Apung Ginu. God is good. All the time. Isundu tamu ing kekatang pamanenaya at pamagsadya para king aldo ning kekatamung kafiestan, atyu tana king kalima nang Domingo ning Kuaresma. Ganakan tala pamu't pagkalungkutan, panyad kapatawaran king Apung Ginu ring agawa tang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryo. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Virgen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, saupan mu kaming tuntun mipnung tula king lugud a kawangis ning king Anak mung bugtung. Pauli na ning lugud na king yatu, dinaun na ing sarili na anggaman king kamatayan. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, manggaman king alang angga. Amen. Amen. King mitmung kasalpantayanan at malalam a kapanaligan, makiramdam tamu ngeni king amanu ning Dios. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Magsalita ka karing memalen kung Israelita, at sabian mu king aku, ing Ginung Dios, ibuklat ku la ring karelang kutkutan. Ilual ku la at iyuli king bansang Israel. Potang abuklat ku na la ring kutkutan, nung nu la mikutkut ding kanakung memalen, at alwal ku na la, akilala ra kanita king aku ing Ginu. Ibie ku ing pangisnawa ku karela, at pasublian ku lang mie, at pabustan ku lang manuknangan king sarili rang bansa. Kanita ra akilala king aku ing Ginu. Pengaku kung daptan iti, at tune daptan ku. Aku ing Ginu ing magsalita. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King ing Ginu ing lugud alang kupas, at parati yang makasadyang magligtas. King Ginu ing lugud alang kupas, at parati yang makasadyang magligtas. Manibat king kalalaman, mamaus ku keka. O Ginu, pakiramdaman me ing aus ku, at ing pamanyawad ku king saup mu. King Ginu ing lugud alang kupas, at parati yang makasadyang magligtas. Nung tatandanan mu la mu ring kekaming kasalanan, ninu ing e miyatulan? Dapot ika, patawaran mu kami, nung inya dapat da kang pamintuan. King Ginu ing lugud alang kupas, at parati yang makasadyang magligtas. Sabik kung manaya king Ginu, uling panaligan ku itang pengaku mu. Panayan ke ing Ginu, maygit pa king pamanayan ning bante, king panyatang ning abak. King Ginu ing lugud alang kupas, at parati yang makasadyang magligtas. Israel, manalig ka king Ginu. Ing lugud na alang kupas, at parati yang makasadyang magligtas. Iligtas ne ing Israel a balen na king sabla nang pamikasala. King Ginu ing lugud alang kupas, at parati yang makasadyang magligtas. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Kapatad, detang manusig king agyag na ning katutubung pangatau, e re malyaring apamatulan ing Dios. Dapot e kayu mabibie agpang king aduan na ning katutubung pangatau, nune mibie-bie kayu agpang king agyag ning Espiritu. Nung tune pin ing Espiritu ning Dios manuknangan ya kekayu, ninuman ing e na panuknangan ning Espiritu kang Kristo, e ya kang Kristo. Nung i Kristo manuknangan ya kekayu, mate ya man ing katawan na uling alang kasalanan yu. Mabie ya ing espiritu yu, uling pepabanalan na kayu ning Dios. Nung ing Espiritu ning Dios a pepasubling mie kang Jesus manuknangan ya kekayu, ing pepasubling mie kang Kristo, pasublian na la man mie ring katawan yung malalaso, kapamilatan ning Espiritu nang manuknangan kekayu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aku ing pamanyubling mie at ing bie. Ngana ning Ginu, ing maniwala kanaku, e ya mate kapilan man. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Ating metung a taung masakit, ing lagyu na Lazaro, tau ya Betania, ing balen nang Maria at ning kapatad nang i Marta. I Maria ya ing mitugtug pabanglu at menamulis karing bitis na ning Ginu king kapamilatan na ning keyang buak. Kapatad ne i Lazaro ing masakit. Inya pepabalita da ring mikapatad a babai kang Jesus ing anti kanini, "Ginu, ing kakaluguran mu masakit ya." Inyang tinggap nang Jesus iting balita, sinabi na, "E na ikamate iting sakit, nune milyari iti para king ikaligaya ning Dios, ban ing Anak ning Dios mipaligayan ya king kapamilatan na niti." Kaluguran na lang Jesus di Marta, Maria, at Lazaro. Inyang abalita nang masakit ya i Lazaro, menatili ya pang aduang aldo king lugal a nung nu ya karin. Kaybat na nita, sinabi na karing keyang alagad, "Tara, magbalik tamu Judea." "Maestro," ngara ring alagad, "bayu pa mu pignasan da kang basibasan ding Judio, ngeni magbalik na ka naman karen?" Nganang Jesus karela, "E ya wari 12 oras ing patingapun? E ya mitakid ing ninumang lalakad king masala, uling akakit na ing sala na ning yatu. Dapot mitatakid ya ing ninumang lalakad king bengi, uling alang sala keya." At ngana pa, "Matudtud ya ing kakaluguran tamung i Lazaro, dapot puntalan ke ba keng gisingan." "Ginu, nung matudtud ya," ngara ring alagad na, "mipaldan ya." Ing buri nang sabian Jesus, mete ne i Lazaro. Bala da ring alagad, karaniwan a pamanudtud ing amanwa na. Inya malino nang sinabing Jesus karela, "Mete ne i Lazaro. Dapot king uli yu, matula ku king ala ku karin, ban maniwala kayu. Tara, puntalan taya." I Tomas a mayayaus kambal, sinabi na karing kalupa nang alagad, "Tara, tukyan taya ing Maestro, ban nung mate ya, mate tamu naman." Inyang miras ne i Jesus, abalu na king apat neng aldo mikutkut i Lazaro. Malapit ya ing Betania king Jerusalem, ating 3 kilometro manibat karin. At dakal la ring Judio ring dinalo kari Marta at Maria, ba ra lang damayan king pangamate ning kapatad da. Panamdam nang Marta king daratang i Jesus, tinipa ya at seganan ne. Melakwan ya i Maria king bale. Nganang Marta kang Jesus, "Ginu, nung atyu ka keti, e sana mete ing kapatad ku. Agyang ngeni, balu ku king ing nanumang aduan mu king Dios, ibie na keka." Mie yang pasibayu ing kapatad mu, nganang Jesus keya. Mekibat ya i Marta, Balu ku king mie yang pasibayu king tauling aldo. Sinabi nang Jesus keya, Aku ing pamanyubling mie at ing bie. Ing maniwala kanaku agyang mate ya, mie yang pasibayu. At ing ninumang mabibie at maniwala kanaku, e mate kapilan man. Paniwalan mu iti? Wa Ginu, nganang mekibat, paniwalan ku ing ika ing Kristo, ing Anak na ning Dios, a datang keti king yatu. Pangasabi na niti, meko ya i Marta at inaus ne i Mariang kapatad na, at sinitsit na keya. Atyu ya ing Maestro, kukutang na ka. Panamdam nang Maria kaniti, memalagwa yang tinikdo at selubungan ne. E pa miras kanita i Jesus king balen, atyu pa king lugal a nung nune seganan Marta. Inyang ikit de, memalagwa lang tinikdo ring Judio at tikyan de i Maria. Bala ra munta ya king kutkutan ban manangis karin. Miras ya king lugal a nung nu ya karin i Jesus. Panakit na keya, siniklaud ya i Maria king arapan na at ngana, Ginu, nung atyu ka keti, e sana mete ing kapatad ku. Panakit nang Jesus king i Maria menangis ya, at pati ring Judiung kayabe na, mengisnawa yang malalam at metagkil ya kapanamdaman. Nu ye kitkut? nganang Jesus karela. Mekibat la, Mekeni Ginu, at lawan mu. Menangis ya i Jesus. Inya sinabi ra ding Judio, Talagang kaluguran ne i Lazaro. Dapot ding mapilan sinabi ra, Pepasala ne mata ing bulag, bakit pepabure neng mete i Lazaro? Pasibayu yang mengisnawang malalam i Jesus, at kaybat minta ya king kutkutan. Iti, metung yang lukib a makatakap batung maragul. Ilako ye ing batu, nganang sinabing Jesus karela. Mekibat ya i Marta, ing kapatad ning mete, Ginu, mamau ne kanyan uling apat neng aldo makakutkut. Nganang Jesus keya, E ku wari sinabi keka king nung maniwala ka, akit mu ing ligaya na ning Dios? Inya leko re ing batu, tinalanga ya banua i Jesus at ngana, Ibpa, pasalamat ku king pakiramdaman mu ku. Balu ku king pakiramdaman mu ku kapilan man. Dapot sinabi ku iti, uli da ring taung atyu keti, balang maniwala king ika ing mitubud kanaku. Pangasabi na niti, kinulait yang masikan, ngana, Lazaro, lumual ka. Linual ya ing mete, makabalut la ring gamat at bitis na king telang pamburul, at ing lupa na makabalut yang imalan. Kalagan ye at paburen yeng lumakad, nganang Jesus karela. Uli na niti, meniwala la kang Jesus ding keraklan karing Judiong dinalo kang Maria at menakit king depat na. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a bengi kekayu ngan. Yaku pu i Among Jan, halus kasiping yu kung bale, sakup king San Patricio, Mexico. Keni ku pu king San Agustin, Santa Ana. 9 years ku pung pari, at Pasalamat ku king kekatang kura, Among Paul, ing kanakung professor at spiritual director king seminaryo, at mekumbira ku bang kanita makiabe king kekayung pamagsadya at pamanenaya para king kafiesta na ning Lord's Annunciation. Palakpakan taya ing Apung Ginu. Ing panaun na ning Kuaresma, mengari yang pamaglakbe. King mumunang Domingo ning Kuaresma, dela na kata ning Ginung Jesucristo, kayabe ning Banal a Espiritu, karin king disyerto. Nung nukarin migwagi ya laban king pamanuksu na ning demonyu. Ketang kaduang Domingo ing Ginung Jesucristo, kayabe i San Pedro, San Juan, at Santiago, minukyat la king bunduk at menaliwa ya aske. Pepakit na nung makananu ya kayupaya, dumalan ya mang kamatayan. Ketang katlung Domingo ning Kuaresma, dela na katamu king lele ning talaga. Nung nukarin akarungut ne ing metung a Samaritana. At ining Samaritana, e mu pu, mekayanam neng asawa. At para karing Hudyo, ing pampitu kumpletu ya. Ninu itang disnan nang pampitung lalaki lele ning talaga? Ing Ginung Jesucristo, a mangumpletu king bie na. Ibat king disyertu, king bunduk at king talaga, miras ya king ilug karin king Siloe. Nung nukarin, ining taung mibait bulag, inulu ne ning Ginung Jesucristo at tinggap na ining salang pagkalub na ning Apung Ginu. Ngening kalima nang Domingo ning Kuaresma, ing Ginung Jesucristo dimdam taya, ketang binasa na ning kekatang Reverend, ne pu. Minta ya karing kakaluguran na karin king Betania. At halus, karening makasulat king Ebanghelyo, miras ya ketang arapan ning kutkutan. Nung nukarin ing metung karing matalik nang kakaluguran, i Lazaro, makaburul ya, makakutkut ya king pantiun. Dios yang tutu ing Ginung Jesucristo. Amen. But at the same time, tau yang tutu ing Ginung Jesucristo. Atin yang kakaluguran. Marta, Maria, at Lazaro. E ya mu kabud mengaring lakad-lakad at alang kilala. Nune kalupa tamu king ordinaryung karanasan, atin yang matalik a kakaluguran. Ngana pu ning mebasang ebanghelyo, abalita nang Jesus ing misalunan ya ing kaluguran nang i Lazaro. Oneng e na kalupa pu ngening panaun tamu, ala pang e-bike. Ala pang van. Ala pang SUV. Malaut-laut ya ing lugar da li Lazaro karin king Betania. Anya nanung gawa nang Jesus? Maglakad ya. Anyang karas na, apat neng aldo makakutkut ing kaluguran nang i Lazaro. Nganang Marta, anya salubungan ne, Ginu, ngana, nung atyu ka sana keti, e ya mete ing kapatad ku. Kaybat ngana pa nitang metung a bersikulo, i Maria menatili ya king bale. I Maria melakwan ya king bale. E ya sinagana. E ya sinalubung. Bakit? Ot balamu atin tonung pamanyumbat. Ot balamu atin tonung pamagtampu. Ginu, nung atyu ka sana keni, ya mete ing kapatad ku. Nasaan ka nung kailangan kita? Bakit ngayon ka lang? Lord, where are you when I needed you the most? Akalingwan mu na ku yata, Ginu. Paulit-ulit na ku mung mangadi, magpagnobena para kening kapiesta. Lord, akalingwan mu na ku yata. Kalambat ku na pung manalangin, Lord. King kekatamung karanasan ne pu, atin tamung akutang neng kai king Apung Ginu, nasaan ba ang Diyos? Natutulog ba ang Diyos? Makiramdam ya, atyu ya, o akalingwanan na katamu? Ketang panaun a mesambut la ring Israelita karin king Babilonia, ngara ring Israelita, misabi-sabi la, pepabustanan na katamu ning Dios, akalingwanan na katamu ning Dios. Nukarin ya ining Apung Ginung miglual kekatamu karin king Ehipto? Pero mekibat ya pu ing Apung Ginu, Brother Nilo, bagayan mu na ku. Pero palakpakan yu ku pa mu pu. Anyang panaun a kukutang da, nung nukarin ya ing Apung Ginu, akalingwanan na katamu yata ning Apung Ginu, mekibat ya ing Dios. Ngana, hindi kita malilimutan, hindi kita pababayaan, nakaukit magpakailanman sa aking palad ang iyong pangalan. Malilimutan ba ng ina ang anak na galing sa kanya? Hindi kita malilimutan, kailanma'y di pababayaan. Bow. Megkanta ku pu uling atyu ing professor ku. Pota ma-minus ku kaya ustung e ku megkanta. Kon Nilo, thank you very much. E ya mapangalingwan ing Apung Ginu. Akalingwanan na katamu yata ning Dios. Nukarin ka, Ginu? Ketang oras a magkasakit la, agyan dening kaluguran na, anyang oras a kematen la, hindi malayo ang Dios. E da ku akalingwan, ngana, anya atyu ku keni, uling aganaka da kayu at kaluguran da kayu. Nukarin ya ing Apung Ginu kabang maggera karin king Middle East? Hindi nanunood lang ang Dios. Atyu ing Apung Ginu at kayabe taya karing oras ning kekatang kasakitan at kalungkutan. Amen? Pota pu sana daratang itang oras a matutuksu tamung akalingwanan na ku yata ning Apung Ginu, ot puru na makanyan ing milyari kanaku. Paganakan ne sana ing kantang ini, e ya pu pang mete ing kantang ini. Kanta ne ning lugud ning Dios para karetang taung sasabing, akalingwanan na ku yata ning Dios. Hindi makakalimutin ang Dios. Parati nang aganaka ing kaluguran na katamu ning Dios. Ang tanong, ninu wari pu talagang mapangalingwan? Ing Apung Ginu o itamu? Potang oras a magkasakit tana, potang oras a masaya tana, potang oras a nung nukarin, Makagawa tamung kasalanan, akalingwan taya ing Apung Ginu. Marakal na ku pu pegmisa ampong pengadi at binindisyun a mete bilang 9 years a pari. Potang damdaman da ne ining kantang, "Hindi kita," ibaka, Ginu ku, Ginu ku pu. Ay, nu ku pu ne, iya, mipayurung ku pu kanita. Uling ne pu, potang kayi mu kanita, retang kaluguran da pu kamag-anak, apisan da no gulut. Eh, istu na, istu na, tuknang na, tuknang na ka, istu na. Potang kayi denan de pang panyu ampong danum, istu na, istu na. Patuknangan deng mangaga. E nak gagaga. Kilala na ku pung Among Paul, uling manibat college ku, spiritual director ku ne. Pagaga ku. I don't care nung marakal tau manakit, pagaga ku. At e ku pu tuturing ita bilang maragul a kasalanan king Apung Ginu, ing mangaga ku. Deng aliwa, balamu mu makarining mangaga. Shh, shh, e na ka, e ka mangaga. E ka mangaga. Balamu mu, ana nang karagul a kamalian nung mipatangis ka at mipalua ka. King mebasang ebanghelyo, Jesus cried. Ay, sorry pu. Jesus wept. E ya kabud mipatulu lua. Menangis ya. Ngana pa pin Reverend nandin, anyang basa ne, mengisnawa yang saldak. At saka ya menangis. Ing Apung Ginu pin menangis ya. Neng kayi pu mipakaili ku kareng pengari ne pu. Talakad ka ken, balamu e ka lalaki, e ka mangaga. E ka mangaga, tumayo ka nga diyan. E ka mangaga. Kapilan pa ing bawal, uling menasakit ya ing anak mu, mangaga ya. Of course, menasakit ya, mangaga ya. Yes or no? Yes. Menasakit ya, anya mengaga ya. Menandaman ya, anya menangis ya. Neng kayi pu, e ku balu kanini nung maging judgmental ku. Potang mangaga la at manangis la ring kematen, siguradu ku kaluguran de itang mete, but at the same time, aisip ku rin pu, tatangisan de kaya uling atin lang pagsisyan? Tatangisan de kaya ining mete uling anyang mabie ya, e de man sikaso? Tatangisan de ining meyangu na bie uling anyang mabie ya, labas-labas nang jamu. Uling mangapali ne, uling bedridden ne, uling ila nang maglinis ketang dinat na, panalangin de king Apung Ginu, Lord, banya mu pung e magkasakit i tatang ku, kuanan yu ne. Pero ing tutu, sasawa na ku kaya Ginu, paulit-ulit nya mu, magdinat ya, magbaling ya, yaku maglinis. E naman tutung buri na neng mipainawa, bisa yang mipainawa, bang e ne maglinis, maistorbu, ngara pin king Tagalog, nasa huli ang pagsisisi. Mangaga la kaya uling kaluguran da? O mangaga la uling atin lang pagsisyan ketang gewa da anyang mabie ya ining meyangu na bie? Jesus wept. Uling kaluguran ne i Lazaro. Amen? E pu marok ing manangis. E pu marok ing mangaga. Even Jesus wept. Pero, my dear brothers and sisters in Christ, e ta sana manatili ketang mangaga mu. E ta sana manatili ketang tatangis mu. Wa, menasakit ka, wa, mengaga ka, dapot ngana ning Ginung Jesucristo, "Lazarus, come out." Wa, menasakit ka, Wa melungkut ka, wa mebigu ka, pero e ka manatili mu ken. Come out. Lumual ka ken, ngana. Lakwan mu yan at pagtagumpen mu yan. E ka manatili king kutkutan ning kasakitan. E ka manatili king kutkutan ning kabiguan at ning kalungkutan. Pakiramdaman me at pamintuan me ing sinabi nang Jesus, "Come out." Lakwan mu yan. Uling king kutkutan, mabuluk. King kutkutan, madalumdum. King kutkutan, ularan de ing mete. Ngana ning Apung Ginu, e da ka lelangan bang kanita salikut ka king madalumdum. Amen. E da ka lelangan bang kang muluk at ularan da ka king kasakitan at king kabiguan. Among, manibat pu anyang kematen kaming anak, e ku na balu nung makananu ke pang isundu ing bie ku. Among, manibat pu anyang mibagsak ku king board exams, e na ku bisang lumual, marine na ku pu, Mong. Ngana ning Apung Ginu, "Come out, come out." O Mong, manibat pu anyang mikawani kami ning girlfriend ku, e ku na pu balu makananu pang magumpisang pasibayu. Aray ko. Madalas pu bilang pari, potang a-experience mi kekayu yan, e ku naman pu balu ing pakibat ku. E ku naman pu balu ing pakibat ku. Imung balu kung gawan, atyu ku karin at pakiramdaman ku la. And I believe, ita mu naman ing gewa na ning Ginung Jesucristo kari Marta at Maria. Bukud ketang petalakaran ning pasibayu ing karelang kapatad, ibat king kabilyan ning pangayangu na bie. Atyu ya karin, kayabe de at inantabayanan na la. Palakpakan taya ing Apung Ginu. My dear brothers and sisters in Christ, ini pu yang kekatamung dalan kaniting banal a kapagmasusyan. Hindi manhid ang Diyos. Panandaman na ning Dios nung nanu man itang kekatamung panandaman. Uling tau yang tutu at kalupa taya bukud king pamikasala. Hindi makakalimutin ang Diyos. Pero ngana pala ning responsorial psalm, "Ginu, nung tatandanan mu la mu ring kekaming kasalanan, ninu pang e miatulan?" Atin ya pu palang akalingwan ing Dios. Akakalingwan no ring kekatang kasalanan. Amen. Mamupus ku pu, atin kung kwentu. Ining tatang atyu la king plasa kayabe ne ing anak na. Akakit no ning tricycle driver. Paulit-ulit, ining 1-year-old a anak, tuturu neng lumakad tatang na. Paulit-ulit, mangasakab ya ining anak. At talakad ya, mas misakab ne naman. Ngana ning tricycle driver, "Nandin da ko pa pu alben. Paulit-ulit ya mung manganakbag at mangasakab ing anak yu, o tatalakad ye pa." Ngana ning tatang ketang tricycle driver, "E ku naman bibilangan nung makatapilan ya misakab ing anak ku. Bibilangan ku nung makatapilan yang tinalakad ibat ketang pangasakab na." Makanyan ya ing Apung Ginu kekatamu. E na bibilangan ning Dios, e na atulan ning Dios nung makananu tamung misakab at migkamali at migkulang. Itang pamagpumilit tamung talakad ibat karing kekatang kasakitan at kabiguan, king kutkutan ning kasakitan, pakiramdaman taya ngana, "Lazaro, lumual ka." E mu ngening Kuaresma, nune manggaman king alang angga. Ipasyag taya pu ngeni ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ginu, nung atyu ka keti, nganang Marta. Manalangin tamung miyabe-yabe kang Jesus a Ginu tamu, at aduan ta kaya ing akayabe taya. Nga tamu sumabi, Anak ning mabie Dios, pagkaluban mu keng bie. Itamu ngan pu. Anak ning mabie Dios, pagkaluban mu keng bie. Ban ing Ginung Jesus, datangan no ring magsadyang pabinyag, ban maging kakaluguran na, at e kalingwan ding papayabut king ebanghelyu na karela. Manalangin ta king Ginu. Anak ning mabie Dios, pagkaluban mu keng bie. Ban i Jesus, datangan no ring kalulu, uling malapit la keya, at e kalingwan ding sasaup karela karing kapagsubukan da. Manalangin ta king Ginu. Anak ning mabie Dios, pagkaluban mu keng bie. Ban i Jesus, datangan no ring masakit, uling kakaluguran na la, at e no kalingwan ding pamilyang lilingap king metung a mabibina. Manalangin ta king Ginu. Anak ning mabie Dios, pagkaluban mu keng bie. Ban i Jesus, e no kalingwan ding pakamalan tang mengayaung na bie, uling manatili lang kakaluguran tamu, at dalawan no ring magpaldas. Manalangin ta king Ginu. Anak ning mabie Dios, pagkaluban mu keng bie. Ban i Jesus, datangan na katamu, uling kakaluguran na katamu, at e no sana kakalingwan ding payaslag king sulu na kekatamu. Manalangin ta king Ginu. Anak ning mabie Dios, pagkaluban mu keng bie. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung mengayaun a bie. Ipagkalam na sana ing kapagnasan da ring pamisa. Ipanalangin ta king Ginu. Anak ning mabie Dios, pagkaluban mu keng bie. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, panualan mi ing agyang ngeni ing Ibpa ibie na keka ing sablang aduan mu. Uling ikang talapagligtas mi't Dios, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Amen. Kabang daraun taya ing sarili tamu king kapamilatan nang tinape at alak, ikanta taya ing dalit king pamagdala karing ain. Alak kaybat karing ubas a pipagalan ning tau para kekami, magawa ing inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilan man. Mipuri ing Dios kapilan man. Apamatulan na ka sa ning ain at araw. Kekang patawaran. Manalangin kayu, kapatad, bang ing kanaku at kekayung daun maging katanggap-tanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a lubus mayupaya, pakiramdaman yu ke pu, at ipagkalub mu sana king ikaming talasuyu mu, a biryanan mung miyaktangan king sala ning kasalpantayanan kang Kristo, ing luminis kami king grasyang bubunga na niting sakripisyu. Iti ngan pu aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Itas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus, ing purian ampong pasalamatan da ka, kapilan man ampong nukarin man, O Ginu. Banal a Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Iya, pepakit na ing tau yang tutu, inyang tengisan ing kamatayan nang Lazaro, a kakaluguran na, at pepakilala na king Dios yang tune, inyang pepasublian neng mebie. Pauli ning lugud na king meto ketawan, lalapit na kami king bie alang angga, kapamilatan da reting banal a misteryo. King kapamilatan na namang Kristo, ding sablang anghel ning banua, sasamban da ing kadiosan mu, at mitutula lang alang likat king arapan mu. Uli nita, bustan mung milauk la ring karela ring swala mi, ngening king mikakametung mung swala, makisanmetung kami king tula ra, at ngami ngan kakanta. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu ming pabanalan mu sa reting ayin, kapamilatan ning ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye, uling iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku at Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, at dinwang ne ing kalis karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting pamigaganaka yu kanaku. Daya nang Kristo, ikabus Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka Ginu, iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu ke ngan matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto a yatu, bang miganap ya king lugud. Muna, kambe nang Leon ing Papa mi, i Florentino ing Arsobispo mi, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang obispo, ding sablang pari, Among Paul, ing kekaming kura paroko, ing kekaming reberendo, ing kasaup a diakono, at ding anggang anak mung tinipun kaniting banal a kapagmasusyan. Ginu, ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, king pakalulu mu, idala mu la ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kambe ning Nuan a Virgen Maria, ing Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kayabe da ring apostol at ding sablang banal, a mibie-bie kalugud-lugud keka, king kekaban da ring panaun, apurian ampong apaligayan da ka sana, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Ngeni, manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na ning Ginung Jesucristo. Keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. King aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Kekami. Nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Bang ikasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at mikabius king sablang kaligaligan, kabang panayan at pagsadian mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing manggaman king alang O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." Ginu, e mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan na ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampong pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampong magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe parati kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayang iyampang ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Iti sanang pamiyabe ning katawan at daya ning Ginu tang Jesucristo, pagkalub na ing bie alang angga kekatamu. Sablang tang Ginu, mistaman e karapat-dapat tanggap ing katawan mu't daya, nune ing lugud mu't pakalulu, makapaldan ya sana king kaladua. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, ing Ginu ning bie. Nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ing katawan at daya ning Ginu tang Jesucristo, ingatan na katamu ngan sana, angga na king miras tamu king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Amen. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ginu, ngening tinggap mi ing katawan ampon daya nang Kristo, ipanigapu mi keka ing manatili kami sanang tune nang galame ning katawan nang Kristo keti king yatu. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Mayap a bengi pu. Ikayu pu atang metudtud. Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Mayap a bengi pu. Ay, ita pu, migising na la. Ing menipun na pu para king kapitong aldo ning Misa Novenario, bilang kapagsadyan king pamagmasusi tamu king ka-29 a fiestang parokya, king kasalukuyan pu, ya ing parish priest king San Agustin Parish, karin king San Agustin, Santa Ana, Pampanga. Palakpakan taya pu, Reverend Father John Anthony Tordera. Among John, king lagyu na pu ning Konseho Pastoral ning Parokya, dakal pung salamat king pamanangu yu ban panimunan ing kapitong aldo ning Misa Novenario para king daratang a fiestang parokya. Welcome pu king Parish of the Lord's Annunciation at panayan da kayu pu king fiesta. Magbalik kayu pu, Among. Salamat pu king paganakang e mangalingwan ing Apung Ginu. Daratang ya uling kaluguran na katamu at abayan na katamu karing kapagsubukan ning kekatamung bie. Mibangun, talakad, liputad da ring kekatamung pangasakab king bie. Salamat pu, Among. Ngeni pu, pasalamatan tala ring makatutuk a barangay ngening bengi, ring Barangay Nueva Victoria, at ding organization ding Divino Verbo Coral at ing Media Ministry. Ampo pu ring egana-ganang organization a mig-serve para king kapitong aldo ning Misa Novena. Salamat pu. Bukas pu ring makatutuk a barangay, ila pu ring Barangay Divisoria, ding greeters and collectors, ampo pu ring CWL. Talakad tamu pu at ikanta ing himno ning kekatang parokya. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Vicente, ipanalangin mu kami. San Gabriel Arcangel, ipanalangin mu kami. Bayu ke pu ibie ing tauling bendisyun, pasibayu, dakal pung dakal a salamat king pamangumbira yu kanaku, bang akayabe da kayu kaniting kekayung pamagsadya at pamanenaya para king fiesta ning kekayung parokya. Salamat pu. Salamat pu. At mayap a oras pu, Reverend Kevin at Among Paul Velasco. Thank you, Among. Kekayu ngan pung mekiabe at minantabe kaniting banal a misa, dakal pung dakal a salamat kekayu ngan. Lazaro ko pu lagyu. Agyang e ka Lazaro lagyu pota mikutkut na ka king kasakitan, paganaka nang Jesus ngeni, lumual ka ken, magtagumpe ka ken, at lampasan mu yan. Amen. Amen. Pota Gabriel ka lagyu, magdala kang mayap a balita ning pag-asa karing kapara. Kalupa na ning Ginung Jesucristo. At ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pakabendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, pati na ring familia yu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana kambe ning Apung Ginung e mangalingwan kekatamu. Salamat king Dios. Good evening, God bless everyone, and happy Sunday.